Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv aengx duqv nzuonx daaih, duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Jangx duqv nyei fai? Yiem 12 hlaax 28, 2025 nyei hnoi norm hlaax wuov, wuov norm leiz-baaix wuov, mbuo duqv hoqc taux haaix diuc jauv? Mbuo seix gaax mbuo nyei kauv, hoqc gaax mbuo nqorngv-famv naaic, mbuo hnamv duqv ndongc haaix go, hnamv duqv ndongc haaix lauh. Nyei hnoi norm hlaax fai nyei hnoi wuov norm hnyangx aqv, jiex daaih mbuo zoux nyei jauv fai mbuo hoqc nyei jauv naaic, mbuo za'gengh jangx duqv nyei fai? La'gux haic jangx duqv mv benx hnyouv naaic, mbuo jangx nyei hnoi naaiv leiz-baaix hnangv nyei. Nyei hnoi leiz-baaix wuov, 12 hlaax 28 wuov norm Sunday wuov, 2025 norm leiz-baaix wuov, mbuo hoqc taux haaix diuc jauv aqv? Haaix dauh jangx duqv? La'kuqv mi'aqv, maiv dauh jangx duqv oc. Jangx duqv hoqc dauh nyei fai? Haaix nyungc? Jangx duqv, maiv dauh jangx duqv. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh. Mbuo borqv jienv ih hnoi wuov norm leiz-baaix wuov, 12 hlaax 28 wuov norm Sunday, 2025 norm leiz-baaix wuov. Gorngv mbuo jangx duqv naaic, mbuo mangc gaax oc. Mbuo nyei hoqc dauh jangx duqv nyei fai? Weic haaix diuc zuqc dorng jaa? Jangx duqv deix oc, mv nzunc weic haaix diuc zuqc dorng jaa? Maaih deix wuov huaang gorx dorng jaa, 13, 14 hnyangx dorng jaa aqv. Deix hnyouv naaic huaang oix zuqc dorng jaa. Liuz maaih deix dorng duqv ziex nzunc yaac mv lapv. Dorng nzunc yaac mv benx guangc, zuqc dorng nzunc dorng nzunc, deix hnyouv oix zuqc dorng jaa naaic camv wuov. Maaih deix yaac mv gaengh dorng jiex, huaang huaang zaangh zaang nyei dorng jaa. Deix yaac guangc camv nzunc nyei, se mv gaengh gaux, aengx dorng jienv mingh. Weic haaix diuc zuqc dorng jaa wuov? Mbuo nyei naaiv baamh gen naaiv, baamh mienh naaiv, weic haaix diuc dorng jaa? Mbuo maaih, mbuo duqv hoqc jiex daaih mbuo maaih buo nyungc deix nyei, jangx duqv nyei fai? Da'yietv, weic Tin-Hungh ceix cuotv m'jangc m'sieqv se zuqc dorng jaa. Tin-Hungh ceix cuotv kungx m'jangc hnangv, mv zuqc dorng jaa aqv. Fai kungx ceix cuotv m'sieqv ganh hnangv. I dauh zuqc benx m'sieqv yaac mv zuqc maaih dorng jaa nyei jauv. Hnangv naaic Tin-Hungh ceix cuotv m'jangc m'sieqv daaih cingx daaih zuqc maaih dorng jaa, se daaih benx i hmuangv, daaih benx cai-doix. Da'nyeic, yie naaiv da'yietv naaiv oc, Tin-Hungh ceix cuotv m'jangc m'sieqv, mbuo duqv hoqc jiex daaih se yiem naaiv Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc, 28 yiemc, aengx da'nyeic zaang 18 yiemc, 21, 18 yiemc liuz taux 21, taux 24 yiemc oc, mbuo duqv hoqc jiex daaih. Naaiv se benx da'yietv nyei hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih, weic haaix diuc zuqc dorng jaa nyei hoqc dauh nyei gorn-baengx oc. Da'nyeic, weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa? Weic zuqc tengx doic orn hnyouv doic. Jangx duqv fai? I hmuangv meih orn hnyouv yie, yie orn hnyouv meih. Maaih haaix nyungc mbuo i hmuangv naaiv mbuo laanh tengx laanh. Maaih hnyouv mun hnyouv nzauh fai meih, mbuo maaih mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox orn mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic norm eix leiz mbuo duqv hoqc jiex daaih. Da'faam norm eix leiz weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa? Weic zoux auv zoux nqox nyei jauv. Tin-Hungh zeix mbuo m'sieqv dorn caux m'jangc dorn daaih benx i hmuangv, mbuo zoux auv zoux nqox nyei jauv se oix mbuo maaih zeiv-fun zeiv-faqv, maaih buangv lungh ndiev. Ih zanc cingx daaih maaih mbuo ndongc naaiv camv oc. Naaiv se m'jangc caux m'sieqv dorn zuqc dorng jaa nyei jauv. Ih hnoi mbuo daaih hoqc hiuv daux jienv naaiv mingh oc, lengc jeiv nyei, lengc jeiv nyei mbuo aengx mingh gauh kang gauh ndo diqv dien. Hnangv naaic haaix dauh duqv nduov naaiv nyungc auv, ziangh horngh nyei auv, wuov dauh oix zuqc ceng. Ih hnoi mbuo mangc gaax, mbuo daaih mangc gaax oc, mangc gaax weic haaix diuc I^saa^laa^en Mienh domh ziuh hungh nyei hungh, Saa^lo^morn Hungh, ninh ceng nyungc auv, ceng ziangh horngh nyei auv. Maiv daan wuov Saa^lo^morn Hungh, mbuo baamh mienh nyei pou-tong nyei hungh ceng hnangv, liemh Tin-Hungh yaac ceng naaiv nyungc auv, ziangh horngh nyei auv. Ih hnoi se gorngv mbuo haaix dauh maaih ziangh horngh nyei auv, mbuo oix zuqc ceng ziangh horngh nyei auv. Ceng ziangh horngh nyei auv. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh jangx jienv oc. Dinh hnoi leiz-baaix mbuo aengx naaic taux naaiv mbuo aengx la'kuqv nyei oc. Haaix dauh benx ziangh horngh nyei auv, oix zuqc ceng. Benx m'sieqv dorn nyei mienh, yie mangc gaax yie benx dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix hoc auv, dongh haaix horngh auv. bun Tin-Hungh ceng mbuo, bun hungh diex ceng mbuo m'sieqv dorn, yaac bun mbuo nyei nqox ceng oc. Se gorngv mbuo mv maaih, gaengh maaih nor, yiem ih hnoi mingh gaengh zaih mbuo zuqc goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc daaih benx Tin-Hungh ceng nyei m'sieqv dorn, fai benx hungh diex ceng nyei, fai benx mbuo nyei nqox ceng nyei m'sieqv dorn oc. Naaiv mbuo yietc zungv daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, laengz zingh Ziouv dorh ziec Ziouv bun yie mbuo yietc zungv aengx duqv nzuonx daaih, bun yie mbuo aengx duqv muangx nyei nzunc Ziouv nyei kuv fienx, aengx duqv muangx Ziouv nyei doz daaih longc yie mbuo ziangh maengc. Ih hnoi yie mbuo oix hiuv nyei se yie mbuo oix zuqc ceng ziangh horngh nyei auv. Ziangh horngh nyei auv se dongh haaix nyungc auv benx ziangh horngh nyei auv, dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix horngh mienh bun Tin-Hungh ceng oc. Liuz maiv daan Tin-Hungh ceng naaiv, Tin-Hungh yaac oix yie mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh ceng naaiv nyungc auv. Ziouv aah, yie mbuo jiez gorn hoqc taux Ziouv nyei doz, mv baac tov Singx Lingh dorh yie mbuo, tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux jiex joux Ziouv nyei waac-nyouz, bun yie mbuo haih daaih longc yie mbuo ziangh maengc oc. Ziouv aah, mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. M'sieqv dorn, ziangh horngh m'sieqv dorn naaic dongh haaix nyungc m'sieqv dorn? Dongh haaix hoc m'sieqv dorn fai dongh haaix horngh m'sieqv dorn bun Tin-Hungh ceng mbuo oc? Se gorngv mbuo nyei maengc haiz jiex daaih haiz dangh mbuo duqv doqc leiz Ging-Sou haiz mbuo nyei maengc haiz mv maaih deix, mv benx hnyouv mbuo goiv yienc duqv nyei. Goiv yienc taux duqv bun Tin-Hungh ceng mbuo oc, fai bun mbuo nyei nqox ceng mbuo. Ih hnoi mbuo oix hoqc hiuv nyei Ging-Sou se yiem naaiv buo yiemc Ging-Sou oc. Cong-Mengh Waac 31 zaang 10 yiemc taux 12 yiemc. Mbuo mangc gaax, Saa^lo^morn Hungh ceng nyei auv oc. Ih hnoi mbuo yaac ceng, mangc gaax mbuo nyei auv dongh haaix nzunc auv mbuo zic duqv mbuo ceng, zic duqv Saa^lo^morn Hungh ceng, mbuo yaac maaih dauh auv nyei fai? Tin-Hungh yaac ceng dauh, mbuo yaac maaih dauh auv nyei fai? Gorngv mbuo maaih naaic caux jienv ceng. Se gorngv mbuo benx m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo haiz mv gaengh maaih hnangv Saa^lo^morn Hungh ceng fai Tin-Hungh ceng, ih hnoi mbuo goiv yienc mbuo ziangh maengc bun Tin-Hungh ceng mbuo. Da'yietv norm eix leiz mbuo hoqc hiuv nyei se ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Duqv auv ziangh horngh nyei auv naaiv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. La'bieiv-jaaix เพชรพลอย, Janx-Taiv waac เพชรพลอย se lingh wuonh nyei auv. Lingh wuonh nyei auv naaiv gauh jaaix jiex naaiv deix เพชรพลอย, gauh jaaix jiex naaiv deix la'bieiv-jaaix. Haaix dauh oix duqv Tin-Hungh ceng, haaix dauh oix duqv baamh mienh nyei hungh ceng, haaix dauh oix duqv mbuo nyei nqox ceng mbuo, mbuo zuqc benx ziangh horngh nyei auv. เพชรพลอย naaic jaaix haic yiem naaiv baamh gen, Janx-Taiv waac, Janx-Meigaa yietc nyungc ruby. Dongh deix naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, haaix dauh maaih deix liuc jienv jaang fai maaih dangh nyei buoz fai, mbuo haiz jaaix gorx, haiz maaih mengh gorx. Mv baac se gorngv auv ziangh horngh naaic gauh jaaix jiex naaic. Naaic nyungc auv se benx wuov lingh wuonh nyei auv, gauh jaaix jiex naaiv deix เพชรพลอย win naaiv baamh gen, wuov baamh mienh gorngv jaaix haic nyei oc. Mbuo duqv doqc liuz, da'yietv, ziangh horngh nyei auv Tin-Hungh funx zien fu-sux Ziouv fai tong nimc nqox nyei m'sieqv dorn. Dongh naaiv oc, ziangh horngh nyei auv. Ziangh horngh auv se Tin-Hungh funx dongh wuov za'gengh ziepc zuoqv nyei, zien fu-sux ninh, zien hnamv ninh, zien gan ninh wuov nyungc auv se benx lingh wuonh nyei auv. Dongh naaiv nyungc aqv, Tin-Hungh ceng dongh naaiv nyungc auv. Ih hnoi mbuo se gorngv mbuo benx jangc dorn, haaix dauh maaih naaiv nyungc auv, mbuo yaac oix zuqc caux jienv ceng. Weic zuqc nyungc, aav dangh mbuo mangc ga'nyiec, naaiv nyungc auv naaiv benx mbuo nyei ningv aqv, benx mbuo nyei crown aqv. Da'nyeic, ziangh horngh nyei auv benx buoqc zaangc gunv fai benx hnamv hmuangv doic nyei m'sieqv dorn. Dongh naaiv nyungc auv, ziangh horngh nyei auv se benx buoqc zaangc Tin-Hungh fai gunv benx hnamv wuov hmuangv doic nyei m'sieqv dorn. Benx gunv hnamv hmuangv doic m'sieqv dorn. Hnamv hmuangv doic, hnamv jaa-dingh, fioux jaa-dingh, goux jaa-dingh, dongh nyungc m'sieqv dorn. Haih longc nyaanh, gorngv daaih haih longc nyaanh. Yie naaic mv haih longc nyaanh lorqc, nyei กระเป๋า mv haih longc nyaanh, zuqc yie mv haih longc nyaanh. M'sieqv dorn naaic gauh haih longc nyaanh, ninh กระเป๋า maaih ndorn baav nyaanh oc. Yie naaic nyaanh dapv กระเป๋า mv duqv dauh jienv nzengc aqv. Ba'laqc haih longc fai mv haih longc nyaanh, mv haih longc nyaanh se maaih hnyouv buatc jienv jienv yaac la'guaih longc nyei wuov, mv haih longc nyaanh aqv. M'sieqv dorn naaic ninh mbuo haih longc nyaanh naaic, ninh mbuo mv nyungc naaiv ninh mbuo mangc daaih longc daaih haih ceix duqv jaa-dingh fai ninh mbuo ndaangc ninh mbuo longc hnamv mingh, hnamv faaux, hnamv njiec, hnamv diex nzunc cingx daaih longc. Mbuo naaic credit card hec gorx baeng setv baeng setv, aav dangh mbiuh daaih taux daaih ziangh ndui nyei oc, mbuo mv haih longc nyaanh hnangv naaic. Hnangv naaic haih gunv hnamv hmuangv doic nyei m'sieqv dorn se dongh wuov haih goux duqv jaa-dingh nyei m'sieqv dorn aqv. Da'faam, Ziangh horngh nyei auv se dongh ei jienv Ziouv nyei waac fai muangx Ziouv nyei leiz-latc zoux nyei m'sieqv dorn. Dongh naaiv benx ziangh horngh auv. Dongh naaiv nyungc auv naaiv benx jaaix haic nyei auv. Gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix, gauh jaaix jiex pletv ploi. Dongh naaiv nyungc auv se benx lingh wuonh nyei auv. Da'feix, ziangh horngh nyei auv se beiv nqox nyei njang-laangc ningv. Ziangh horngh nyei auv naaic beiv taux nqox nyei njang-laangc ningv. Ninh yiem seix zaangc fai yiem mienh camv mbu'ndongx, ninh maiv maeqv nqox nyei hmien. Ninh maiv dorh nqox hmien mingh maaic fai cuotv deic-bung fai maiv dorh nqox mengh dauh mingh zunh. Naaiv nyungc auv se benx nqox nyei njang-laangc. Naaiv nyungc auv, ziangh horngh auv se dorh leiz nyei auv, gorngv waac dorh leiz. Maiv zoux bun nqox zuqc mienh mangc faix, maiv zoux bun nqox zuqc mienh mangc piex fai mangc zinc. Dongh nyungc auv naaiv benx nqox nyei ningv. Jiex daaih nyei ziouc se gorngv mbuo m'sieqv dorn haiz mv maaih nyungc, mbuo mv zoux jiex hnangv naaiv, ih hnoi yie hnoi mingh mbuo yie naaiv zoux mingh weic zuqc hnyouv, zuqc mv nyungc auv naaiv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix, gauh jaaix jiex janx-taiv nyei petv ploi bun mbuo oc. Ih hnoi mbuo yaac goiv yienc mbuo nyei maengc daaih benx nqox nyei ningv, benx Tin-Hungh taaih nyei auv fai benx Tin-Hungh ceng nyei auv, benx ceng nyei m'sieqv dorn. Da'hmz, ziangh horngh nyei auv benx tongx nimc Tin-Hungh, muangx nqox nyei m'sieqv dorn. Tongx nimc Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn benx jaaix haic. Muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyungc mbuo mv dungx mingh ceux, maiv dungx mingh hienx dorn, maiv dungx mingh hienx nyungc, maiv dungx mingh zoux nyungc. Ninh muangx ninh Tin-Hungh nyei waac. Nyungc m'sieqv dorn naaiv Tin-Hungh funx jaaix haic, gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix, yaac muangx nqox nyei waac oc. Da'luoqc, ziangh horngh nyei m'sieqv dorn gauh jaaix jiex baamh gen nyei njien-youh taux lorqc. Baamh gen mbuo maaih njien-youh, gorngv mbuo maaih auv ziangh horngh gauh jaaix jiex naaiv, mbuo maaih gauh njien-youh naaiv. Meih oix mingh haaix ndau mingh go cuotv zoux gong go, mbuo yaac mv zuqc nzauh taux mbuo nyei auv mingh zoux mv benx nyei jauv. Mingh taux haaix, mbuo yaac mv zuqc nzauh taux, mbuo njien-njien nyei youh nyei mingh. E^fe^so 4 zaang 2 yiemc taux 5 zaang 22 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc hnyouv suonc, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Dongh nyungc m'sieqv dorn, dongh nyungc mienh aqv, Tin-Hungh taaih, Tin-Hungh ceng. Dongh nyungc m'sieqv dorn, dongh nyungc mienh. Ih hnoi mbuo yaac se gorngv mbuo maaih nyungc m'sieqv dorn, ninh yiem maanc sic ninh maaih suonc hnyouv, maiv zengc hlo, nyiemc ganh zoux faix, hnyouv longx, longc noic diev, hnyouv ndaauv nyei, dongh nyungc m'sieqv dorn. Tin-Hungh taaih. Ih hnoi haaix dauh maaih nyungc m'sieqv dorn, oix zuqc caux jienv ceng taaih. 22, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Giduc Yesu nor. Zoux auv nyei mienh mbuo, ziangh horngh auv naaic ninh mbuo mbuoqc nqox. Mbuoqc nqox, mv zeiz mbuoqc nqox gunv. Nqox gorngv ei zuqc ei, nqox gorngv mbi zuqc mbi, nqox dorngc lorqc haaix mv baac gorngv zuqc ninh mbuo zuqc ei nzengc, mv zeiz dongh nyungc mbuoqc. Mbuoqc nqox se mbuoqc dongh ninh benx mbuo nyei nqox, benx mbuo nyei hmuangv doic nyei ndiouh, benx ninh m'jangc dorn. Ninh benx yie nyei m'jangc dorn, yie mbuoqc naaic. Ninh gorngv nyei waac, yie muangx ninh. Ninh gorngv zuqc nyei waac yie zuqc muangx, mv zuqc yie zuqc njaaux, dongh nyungc mbuoqc. Dongh nyungc mbuoqc. Mv zeiz gorngv nduov, hnangv mbuo zinh ndaangc loz-hnoi nyei nduov, wuov gitv lungh ndiev ong taaix seix taaix nyei lungh ndiev, gorngv auv nzuonx daaih nor mbuo naaic zoux hlo nyei. Mbuo gorngv haaix nyungc naaic nduov auv zuqc muangx mbuo nzengc, zuqc mv zuqc auv zuqc muangx mbuo nzengc, ih zanc mbuo mv longc norm maanc leiz nyei. Ih zanc auv mbuoqc mbuo naaic mv zeiz dongh nyungc mbuoqc. Mbuoqc dongh wuov ninh benx mbuo nyei หัวหน้าครอบครัว fai benx mbuo nyei, Meigaa waac gorngv executive household, dongh naaic dauh fai ninh benx m'jangc mienh wuov. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou 11 yiemc, ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh yaac maiv ndortv buonv. Dongh naaiv nyungc auv naaiv, nqox kaux duqv zuqc. Nqox maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh mangc dorngx, maaih lamh bangc dorngx, dongh nyungc auv zuqc taaih, zuqc ceng. Da'nyeic, nqox kaux duqv zuqc maiv ndortv buonv, maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn. Mbuo mangc gaax maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn naaic hnangv haaix nor. Dongh haaix yiemc m'sieqv dorn ziouc daaih funx benx maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn. Cing-nzengc puix benx Yesu nyei naamh nyouz. Dongh naaiv maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn, ninh nyei maengc naaiv cing-nzengc nyei, yiem bung-puix duqv benx Yesu nyei naamh nyouz nyei mienh, m'sieqv dorn. Gorngv waac dorh leiz, gorngv waac yaac bun daaih maaih mienh maaih lamh kaux, yiem seix zaangc dorh leiz nyei m'sieqv dorn. Da'nyeic, zoux kuv sic puix duqv Tin-Hungh taaih nyei auv. Ninh zoux nyei kuv sic bun Tin-Hungh taaih. Dongh naaiv nyungc m'sieqv dorn se benx maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn. Benx kuv auv-jueiv duqv mienh taaih nqox. Mbuo benx kuv auv-jueiv fai benx ziangh horngh nyei auv, mienh taaih mbuo nyei nqox. Mienh maiv mangc piex, mienh maiv maaih doic gorngv doqc fai maiv maaih doic nduov haih gorngv duqv nduov mangc faix fai mangc zanc oc, mbuo nyei nqox weic mbuo zoux nyei ziangh horngh nyei auv. Gorngv mbuo mv zeiz ziangh horngh nyei auv nor, mbuo mienh mangc faix mangc piex mbuo nyei nqox. Da'luv naaic buatc ziangh duqv longx nyei, ziangh duqv njang-laangc nyei, guai nyei, mv baac m'zing suiv ndongc naaic, nongc daaih auv ndongc naaic maiv ziangh horngh, ndongc naaic liaa hnangv, ndongc naaic saeng hnangv. Ninh mbuo zaqc mborqv mbuo nyei nqox nyei jaax-zinh ndortv mi'aqv, weic mbuo mv ziangh horngh oc. Naaic se gorngv mbuo ziangh horngh kuv auv-jueiv nor, mienh maiv maaih doic mangc piex mbuo nyei nqox. Da'feix, ziangh horngh nyei auv ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi se gorngv mbuo benx ziangh horngh nyei auv, Tin-Hungh oix ceix fuqv yiem mbuo ziangh horngh nyei maengc liouc njiec taux mbuo oc. Cing-nzengc nyei m'sieqv dorn se benx dunh yunh nyei maengc. Cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, ziangh horngh m'sieqv dorn benx dunh yunh nyei maengc. Dunh yunh nyei maengc se duqv Tin-Hungh hlorpv jienv ninh nyei ziangh maengc yiem tin-dorngh. Da'luoqc, dorh leiz nyei m'sieqv dorn zoux sic bun mienh taaih Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei sieqv, benx mbuo nyei nqox nyei auv. Ih hnoi mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac naaic zuqc dorh leiz nyei. Mienh buatc mbuo zoux nyei sic cuotv daaih hinc nyei liuz, bun mienh haih zieqv duqv meih se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv dauh m'sieqv dorn se benx Tin-Hungh nyei sieqv. Hnangv naaic Tin-Hungh, mienh yaac taaih Tin-Hungh. Taaih nqox nyei m'sieqv dorn haih tengx ganh dauh, ganh doix mienh. Taaih nqox m'sieqv dorn haih tengx duqv ganh doix mienh. Buatc ganh doix mienh ninh mbuo zoux daaih maiv taaih nqox, ninh yaac haih mingh kuinx. Ninh haih zoux nyungc zeiv bun ganh doix mienh mangc ninh nyei maengc hnangv haaix nor taaih nqox. Dongh naaiv nyungc auv mbuo zuqc ceng. Dongh nyungc m'sieqv dorn, haaix dauh maaih nyungc auv zuqc ceng oc. Mv ceng nor dorngc oc. Cong-Mengh Waac da'2 zaang, 12 zaang da'4 caux 11 zaang 16 yiemc caux 31 zaang, ih hnoi nyei Ging-Sou, Kaax-Laai Ging-Sou 12 yiemc oc. Ziangh horngh nyei auv se hnangv nqox nyei ningv. Ziangh horngh nyei auv benx nqox nyei ningv. Gorngv nyei waac zoux nyei sic cuotv daaih mienh ceng mbuo nyei nqox, mienh taaih mbuo nyei nqox. Mv gorngv daaih luov naaic, ziangh daaih buatc wuov mbanc mbanc nyei, mv baac ninh duqv dauh auv ziangh horngh gorx. Hnangv naaic dauh auv ziangh horngh nyei jauv, ziangh horngh nyei maengc fai ziangh horngh nyei sic ninh zoux jauv benx nqox nyei ningv, mienh taaih nqox nyei, benx nqox nyei ningv. Mv baac maiv hiuv nyaiv nyei auv se hnangv zoux bun nqox nyei mbungv latv. Maiv maaih kuv nyungc zeiv, maiv hiuv duqv nyaiv, zoux sic nor gorngv liangx liangx, gorngv waac mienh nduov camv, mv baac dongh nyungc auv naaiv zoux maiv gunv ninh nyei nqox naaic ndongc haaix ziangh horngh, nqox naaic ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih mengh, liangx liangx fai mungh miangh miangv, zoux sic mienh ndau camv gorngv baac gorngv waac haeqv faaux haeqv haeqv njiec nyei nyungc auv aac, nyungc mienh aac. Liepc laaix hnangv mbuo gorngv mienh waac liaa gorngv niamh dauh auv naaic, haaix dauh nyei auv naaic, ninh nqox dongh wuov naaic, ninh nqox ziangh duqv ndongc naaic longx naaic, duqv dauh auv ndongc naaic maengc ndaengv fai ndongc naaic liaa. Dauh mienh nyei nqox beiv taux ninh auv naaic zoux bun ninh nyei nqox nyei mbungv latv, zuqc mienh mangc bieqc, zuqc mienh mangc zanc, bun mienh mv taaih aqv. Ninh nyei nqox beiv taux ninh nqox mbungv latv. Hnyouv longx nzueic nyei m'sieqv dorn duqv mienh taaih. Maiv zeiz ziangh duqv nzueic m'sieqv dorn oc. Mienh hnyouv longx naaic, maiv gunv ninh m'sieqv dorn naaic maiv hangx ndongc haaix nzueic, dauh auv naaic ziangh duqv fangx zeiv ธรรมดา nyei mienh hnangv, mv baac yiem ninh hnyouv naaic ziangh horngh, ninh hnyouv nzueic cuotv, liemh dauh mienh naaic nzueic nzengc aqv. Hnangv naaic dauh mienh gorngv ninh zoux nyei sic nzueic, ninh ziouc duqv mienh taaih aqv. O, dauh m'sieqv dorn naaic mv baac ziangh duqv nduov maaih hnyouv ndongc haaix fangx zeiv, mv baac ninh eix leiz naaic nzueic, eix leiz nongx aqv. Dongh naaiv nyungc auv duqv mienh taaih. 12 ih hnoi nyei Ging-Sou, ninh yietc seix maiv zoux bun nqox, zoux bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Dongh nyungc auv, longc nqox yiem jiex daauh hnoi longc daaih taux nqa'haav laai daic nyei hnoi ninh maiv zoux haaix nyungc bun nqox duqv nduov mun jiex. Ninh taaih nqox, hnamv nqox, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, dongh nyungc auv naaiv, haaix dauh maaih nyungc auv oix zuqc cing, zuqc taaih. Gorngv ih hnoi mbuo haiz, yie nyei maengc haiz mv gaengh maaih taux naaiv niaa, mv benx nyungc, goiv yienc duqv nyei yiem ih hnoi mingh. Goiv yienc taux duqv bun mienh taaih fai bun Tin-Hungh taaih. Da'faam, longx nyei m'sieqv dorn benx nqox nyei ningv. Ziangh horngh m'sieqv dorn, longx m'sieqv dorn benx nqox nyei ningv, benx nqox nyei mengh dauh, zorng nqox nyei ziangh maengc bun nqox, bun mienh taaih fai bun mienh cing. M'sieqv dorn se benx nqox nyei ningv, benx orn-lorqc nyei cai-doix. Se gorngv haaix dauh maaih ziangh horngh nyei auv naaic, norm cai-doix naaic mv maaih caeqv nzaanc, mv maaih nzaeng nyinh nzaeng nyouz, orn-lorqc nyei cai-doix, orn-lorqc hmuangv doic oc. Taaih nqox nyei auv zoux bun nqox hnamv auv camv faaux. Fai haaix dauh gorngv nyei auv, haaix dauh gorngv auv naaic hnamv nqox nyei mv baac nqox mv taaih auv naaic maaih jiex nyei fai? Dongh wuov auv naaic mv hnamv nqox, nqox se daaih mv haih taaih hnangv. Se gorngv auv naaic hnamv nqox naaic, nqox naaic aengx hnamv auv gauh camv, jiex jaa hnamv auv camv jienv faaux oc. Da'nyeic, tongx nimc nqox, nqox ziouc taaih auv. Tongx nimc nqox, mv maaih lorqc, yie hnamv mv maaih lorqc. Gorngv auv naaic tongx nimc nqox naaic, nqox mv taaih auv naaic, mv maaih. Da'faam, zien hnamv nqox nyei auv, dongh zien hnamv nqox nyei auv, nqox yietc liuz korv-lienh auv. Hnamv nqox auv, nqox yietc liuz korv-lienh, maiv zoux haaix nyungc dongh nyungc aqv. Naaiv se benx orn-lorqc nyei cai-doix oc. Auv mbuoqc nqox benx orn-lorqc hmuangv doic. Auv mbuoqc nqox benx orn-lorqc nyei hmuangv doic. Benx i hmuangv doic, mv maaih caeqv nzaanc, mv maaih nzaeng nyinh nzaeng nyouz, mv maaih mborqv jaax m'zing mborqv maeng nzengc, mv maaih oc. Zuqc nyungc benx zuqc ninh mbuo orn-lorqc nyei, benx hnamv auv hnamv nqox nyei auv. Hnamv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn bun cai-doix maaih dunh yunh nyei maengc. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn naaiv, mv dauh naaiv ninh mbuo nyei cai-doix gengh maaih dunh yunh. Hnangv naaic, Tin-Hungh cingx daaih hnamv ceng taaih nyungc m'sieqv dorn. Maiv daan Tin-Hungh naaiv, Saa^lo^morn Hungh yaac taaih. Ih zanc mbuo maaih nyei auv mbuo yaac oix zuqc taaih, ninh benx lingh wuonh nyei auv, benx dunh yunh nyei maengc nyei auv. Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc Ging-Sou nor gorngv, mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh m'jangc m'sieqv, meih oix zuqc bangc yie, yie oix zuqc bangc meih. Weic zuqc m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn zeix cuotv daaih, m'jangc dorn yaac yiem m'sieqv dorn cuotv seix. Mv baac maanc muotc yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih, aengx zeix m'sieqv dorn yiem mbuo nyei la'saengx mbungv zeix cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo m'jangc dorn mbuo yaac oix zuqc bangc m'sieqv dorn yungz mbuo cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo yaac mv haih gorngv mbuo yie mv qiemx zuqc meih, meih mv qiemx zuqc yie. Hnangv naaic meih zuqc bangc yie, yie zuqc bangc meih. Meih zuqc hnamv yie, yie zuqc hnamv meih. Cingx daaih haih benx dunh yunh nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei guoqv oc. Mv baac mbuo yietc zungv naaiv m'jangc m'sieqv yiem Tin-Hungh zeix daaih. Mv zeiz mbuo m'jangc zeix cuotv m'sieqv, fai m'sieqv zeix m'jangc daaih. Maanc muotc yiem Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo i dauh naaiv yiem Tin-Hungh zeix cuotv daaih oc. Setv mueiz E^fe^so da'hmz zaang 29 yiemc, maiv maaih haaix dauh nzorng ninh ganh nyei sin, zungv uix longx ninh yaac goux jienv hnangv Giduc goux jiu-baang wuov nor. Mbuo ganh nyei sin zaangc naaiv mbuo nzorng nyei fai? Maiv maaih dauh mbuo ganh nzorng mbuo sin zaangc. Nzorng nzuih gaatv guangc mingh nyungc mv longx aqv. Nzorng mba'zorng, zaaiv guangc mbuo maiv mba'zorng tauv qiex, mbuo zuqc qiemx zuqc mba'zorng nyei. M'normh mv maaih, mbuo yaac mv haih yiem muangx haaix mienh gorngv nyungc, mbuo qiemx zuqc m'normh. Zaux qiemx zuqc, sin qiemx zuqc zaux dorh. Maaih norm dorngx gorngv mbuo mv qiemx zuqc, maaih norm dorngx gorngv yie mv qiemx zuqc meih. Norm-norm dorngx naaiv mbuo qiemx zuqc nzengc. Hnangv naaic fih hnangv aqv, mbuo hnangv Giduc, Giduc goux jiu-baang. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo daaih gorngv meih bangc yie, yie bangc meih, m'sieqv dorn bangc m'jangc, m'jangc bangc m'sieqv. Ko^lin^to 12 zaang 25 caux 26 yiemc. Hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng dorngx. Maiv lamh nzaeng dorngx fai? Meih qiemx zuqc yie, qiemx zuqc meih, maiv lamh nzaeng nyei fai? Meih nyungc mv maaih liuz, meih jieqv buoz mv maaih, meih jieqv buoz naaic waaic haic, gaatv guaax yie mv longc meih aqv. Liuz mangc gaax dunh yunh nyei fai mbuo nyei maengc? Benx buoz-juotc mienh aqv. Benx buoz-juotc mienh aqv. M'zing naaic maiv yaauc, maaih norm naaic gueix guangc meih benx m'zing maengh mienh aqv. Zuqc maaih nzoih nzengc. Maaih nzoih nzengc mbuo maiv lamh dorngx nzaeng aqv oc. Sin nyei nyungc-nyungc Meih goux yie, yie goux meih fih hnangv nyei. Se gorngv sin nyei yietc nyungc mun, ziangh sin caux jienv mun nzengc. Nyaah fai? Mun haiz ziangh sin haaix dauh mun nzengc. Tatv deix dien mbu'ndoqc dorn yaac haiz ziangh sin mun nzengc. Naaiv se gorngv sin meih bangc yie, yie bangc meih. Se sin nyei yietc nyungc duqv mienh taaih, ziangh sin ziouc njien-youh nzengc. Sin zaangc naaiv gorngv, mv zeiz gorngv, o, meih nyei m'zing ziangh duqv nzueic haic, kungx ceng meih nyei m'zing hnangv, fai mba'zorng hnangv. M'zing ziangh, ziangh jienv m'nqorngv, ziangh jienv sin nyei, mba'zorng ziangh nyei. Mienh ceng naaic, mba'zorng daaih dorngx ceng meih nyei sin zaangc. Hnangv naaic daaih gorngv ziangh sin duqv mienh taaih nor, yietc sin duqv njien-youh nzengc oc. Hnangv naaic se daaih meih zuqc bangc yie, bangc meih. Ziangh horngh nyei auv duqv Tin-Hungh a'hneiv, duqv mienh taaih dongh naaiv oc. Mbuo benx ziangh horngh nyei auv nor, naaiv daan mienh taaih, Tin-Hungh yaac a'hneiv, yaac duqv mienh taaih. Ziangh horngh nyei auv setv mueiz, juangc norm tin-dorngh yiem. Mbuo taux tin-dorngh nyei ziangh hoc mbuo mv benx i hmuangv oc. Mbuo benx fin-mienh aqv. Mbuo benx fin-mienh aqv, mbuo mv benx i hmuangv aqv. Meih hiuv duqv yie, hiuv duqv meih nyei, mv baac mbuo mv maaih dorng jaa yiem tin-dorngh. Naaic ziangh horngh nyei auv setv mueiz, mbuo ziouc duqv juangc tin-dorngh yiem. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se maaih nzengc jiex mbuo naaiv oc. Ceng ziangh horngh nyei auv. Ih hnoi daaih duqv auv ziangh horngh zuqc ceng oc, mv ceng nor dorngc Tin-Hungh oc. Weic zuqc hnyouv Tin-Hungh zungv ceng. Saa^lo^morn Hungh zungv ceng. Ih hnoi meih maaih naaiv nyungc auv meih oix zuqc ceng oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se naaiv 31 zaang 10 yiemc mingh taux 12 yiemc oc. Haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Lorz duqv ziangh horngh auv daaih zuqc ceng, zuqc taaih. Mv dungx bungx guangc, mv dungx bungx lorz oc. Naaiv diuc naaiv za'gengh gorngv mbuo ceng taaih auv nor, auv yaac nduov hnamv mbuo taux daauh. Naaiv nyungc auv se benx nduov jaaix haic nyei auv oc, dongh hnamv mbuo taux daauh. Maaih dunh yunh nyei maengc se benx nduov lingh wuonh nyei maengc. Ih hnoi mbuo nduov duqv hoqc hiuv liuz, dongh wuov maiv gaengh maaih, maiv gaengh duqv zoux jiex fai mv benx haaix nyungc, yiem ih hnoi mbuo haiz liuz mbuo zoux bun nduov mbuo benx Tin-Hungh ceng nyei m'sieqv dorn oc. Mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Mbuo zungv daux gaux. Ziouv gapv i hmuangv yaac ceix fuqv. Ziouv gapv i hmuangv, Ziouv gapv mbuo, Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Dorng jienv ziouc laengz liuz ngaengc waac, juangc hnyangx gapv jienv dorng jaa, zuqc taaih jaa maiv dungx caeqv nzaangc. Baengh orn nyei jaa, hnamv jaa hingh jiex Saadaan, oix zuqc kaux Ziouv zanc-zanc, Singx Lingh ganh dorh mbuo nyei maengc. Ziouv korv-lienh ceix fuqv zanc-zanc, zuqc juangc ndiev juangc hnamv, zien nyei hnamv maaih hnyouv korv-lienh. I hmuangv maiv hnamv, zien hnamv maiv maaih mingh hmien. Ziouv gapv i hmuangv nyei mienh, i hmuangv nyei mienh Ziouv ceix baengh orn. Ziouv dorh maiv nzanc, mbuo juangc jienv yiem maiv nzauh. Dorng jaa zuqc muangx Ziouv njaaux, mbuo i dauh cingx maiv baengh orn. I dauh duqv laengz juangc maengc, laengz maiv bun nqoi. Ndorm muonz i hmuangv taaih doix, zien baengh orn yiem Ziouv daaih. Mbuo dorng jaa se Ziouv gapv daaih, maiv dungx hnamv ceix waaic, mbuo mingh haaix oix zuqc juangc jauv. Zuqc muangx Ziouv waac, dorng jaa hnamv cingx maiv zuqc hmuangx Ziouv waac, dorng jaa hnamv cingx maiv zaamc. Ih hnoi mbuo maaih Ziouv hnamv, laanh hnamv laanh dorng jaa a'hneiv. Mbuo nzung naaiv.